Asina ku Bureau Stichting Hunto a aserká nos di Bureau City Inspector pa nos yuda nan i pa nos pa nos ta bei hunto ku nan. Den e kaso aki nos ta dilanti di Royal ex RBC Bank den Kaya. E ta tokante e adikto ambulantenan ku ta ku a tuma e lugá aki komo nan kas. Eigenlijk nan ta bibando den e lugá i pafó di djele. I e doñonan tambe di Tielmans banda pariba ku tin hopi las di e personanan aki. Anto nos ta awe aki ku ku Stichting Hunto, ku KPA. Anto e ora pa nos duna un man pa hasi luga limpi i pa sta nan bei eigenlijk di e kaso lamentabel aki. Paso ti e luganan e doño di e luganan tin hopi las di e personanan aki. Nos a sinta dos bia kaba den reunion i en bèrdat ku e doño di e propiedat a bisa nos ku e e propiedat ta na benta dus pronto e ta wòrdu bendí. Dus eigenlijk e ya práktikamente e ta doño ainda pero e doño nobo lo tin ku bai wak kiko e ta hasi ku e propiedat. Awe mainta nos a wordo of ya nos a acerca City Inspector y tambe polis pa por a yuda nos cu e situacion akinanan mirando cu ta un tin un concentracion nobo di di adictonan den e localidad aki pero ta un tarea cu anos solamente como Stichting Hunto no por haciele dus nos tin mester di refuerzo tanto di City Inspector como di polis y esey ta loke cu a planifica awe pa tuma lugar. Asinta ku gobièrnu a mustra maneho ku Stichting Hunto tini pero atrobe nos tin ku kuminsá tambe tene kuenta ku e parti di adikshon no ta un box bo tini ku bo ta hinka tur e problematika di adikshon den un solo box pasobra ta diferente level di adikshon tin. Bo tin adiktonan manera esakinan ku en prinsipio no kier ayuda dus esei ta tuma bo mas tempu i ta esun ku ta kousa mas molèster. Bo tin adiktonan yòn ku ainda bo por bo por gara nan. Bo tin adictonan cu tin tempo caba den adiccion y cu toch ta purba di busca ayudo, dus esey ta e grupo cu nos ta purba gara, pero tambe tin e grupo cu no kier e ayudo. Anto y nan ta caminda cu bo tin mester di mas di mas refuerzo pa por yega na na brinda nan ayudo cu nan tin mester y pa bo bin tambe cu e voorzieninnan cu tin mester. Wel, loke falta awor aki nanan, y esey ta ta peticion cu Stichting Hunto a haci ultimo biaha, cu por yuda nos pa reforsa e teamnan. Awor aki nan nos tin un team di shete trahador cu ta pasa tur mainta. Si nos papia di playa so, nos tin, nos ta papiando di cinco pa shete concentracion di adicto den diferente puntonan den playa. Dus e team aki di shete hende ta bayendo na tur e pointnan aki, pero bo no tin e tempo pa bo sinta ag y crea e band cu e cliente. Pasobra esey ta idea di bo Bunsor. Crea e band cu e cliente, cu e cliente por yega un inloophuis y nan bo ta motive pa e sigui pa un centro Colorado. Pero bo no tin e tempo y loke cu nos ta pidiendo juist pa por yuda nos pa versterk e team akinanan, versterk tambe e team cu nos tin mester den Centro Colorado y tambe nos lo mester di otro tipo di di institucion pa por tuma esnan cu echt no kier ayudo y cu un ley di curatela lo por yuda den esey tambe. Ya, nos ta aki presente cu diferente partnernan hopi importante. Ya, e goal ta pa drecha e imagen di nos kaya y kita e molester cu ya diferente hendenan aki ta veroorzaak. Pero pa mi e ta importante cu nos ta nos ta zorg pa un solucion duradero y e hendenan aki tambe mester haya yudansa. Y esey ta importante pa e prome cos ta cu nos ta aki presente cu diferente partner ta ya e basico y nos ta traha hunto pa zorg dat de mensen mayan no ta bin bek. Esey ta ya eigenlijk e goal. Pero e traha hunto esey ta importante pa nos. Directamente nos tin e chòlernan mo di papia den mi skochi. So mi ta full banda di RBC ta full e propiedad. Mi tin un lugar di food and beverage, dos lugar di food and beverage. E adictonan ta cana drenta, nan ke usa baño, nan ke horta cos di mesa di hende. Y mi risico ta hopi mas grandi, mi tin yen apartamento, mi tin diesinco hende ta biba riba y mi no por pone hendenan den e risico ey cu mi sa kico e adictonan ta haci anochi. Den dia mes nan ta haci e cor anochi. Mi ta spera cu gobierno por traha un maneho con ta bay handle cu e adictonan riba caya. E pakico mi a ranca n'e bel awor aki ta pasobra awor aki el a bin gewoon memey den caya, den cara di tur hende, unda cu tur hende ta wak y hende no ta wak, nan ta wak pero nan no ta wak mas, nan no ta worry, nan no ta wak un problema, esaki a bira parti normal di nos sociedad.